Sal se chugui thangkha ble. O, bo jan 10ta tang thangkha le se. Bokhorok sawa ekdom marong sukha, uff. Oi, yang se. Khna gadi. Lebu bai sorbat kisa twi khan pai gadi. Bokhorok samani ekdom marong sukha. Omo tini mang ati khe nwng tong phai lang wala. Mwkhang suma pai gwnang. Tamo miya ba ano tamo chok khe khe khani omo kwlai khe rang bo 50,000 hai thang pai kha. Tamo khe jani abo thang kha amo kun phan chamai le. 500 thangwi se khe manai. Rang se nai man nai gira nai, bwswk jani tong. Kwkwrwi khe la se. Uff, miya 50,000 drying thangkha. 0 ni man to 5, 1 ni man 6, 2 ni man 7, 3 ni man 8, 4 ni man 9, 5 ni man 0. Miya bwswk se phaikha mo. First round o 25, second round o 80. Iko hi nini lebu sorbot. Koi botol nungwi hai kasa miya. Naina kaitha nini mono bo daily no biyang biyang rang swbai haijre nogo jwngjal thepao. Tamo aswk thwngkha hwno omtwi rok. Nwng buji glak amo. Kunu bujina nangya le obo. Dilmang dilmang nogo jwngjal wng sukha. Tamo kes kes wng tong phaijak khe nwng. Miyani bokhorok samo se hamya kani haino. Yango bo rang bo thangjak miya bo. Family sabo chalok hwno sabo. Aswk sabo choli toni family. Oh, nwng family chalogo mane ni mote khe ang tong tongsinai ta. Naisim se tong hwno no. Buphuru tok bwkrang sogwi bir thangma hai khe nini life ni thang paino nwng ten no manglak. O bwrwi no ang naidi do. Ang se driver wngna ble nokni. Je bwkhak driver chalogo adi kheno no family cholnai ble. Tongna rwngya khe tong kwma o, o kokno kaisa muitu narak di. Hello. Iko number na gadi. 02 o 100. Thik da? 05 o 200. 7 house 500 khe ridi. Thik ya? 8 house 100. 99 o 2000 khe ridi. Sidi. Total 2900 dang kha naidi. Do akon. Tini le jekunu kaisa number nangkha hwnkhe le beer dui pet nawi desi tok naharwi tin tas thwngwi ekdom sera khe wngchinai. Ani mung bo Sentu ya. O jalogo tamo hap tongwi kha kha. Jabra se. Ei, ma, ori don tamo kha. Oh. 4ta baji kha, omo call se khaimani khe ble. Hello, tam phaikha sa? 00. Uff. Mo aswk rang tolongma thwngmani nabo nangliya. Tam khainai kya? Mo call se khaimani khe. Hello. Rumuyo. Boro sa nwng? Nogo da? Oh. Ano kisa rang 500 ri da mano? Nangwi tongkha ta. Da kon. Malai di. Takur se rang manjao nai. Baino se call khaima naisina. Baino phone sai naigina. Namaskar, our country and the entire world are facing the challenge of COVID-19. COVID-19 is not over yet. We Hello. Hello. Bai. Tamo? O, nwng ani kam kaisa khai de rwmano. Tama kam? O, iko ang rang kam nang tongma ta nwng ani chain phano khe narwgadi. Bwswk rang nang ba? 10,000 nangmani ta. 10,000 le kwrwi ta tabuk, puja rok jora, 5,000 swk manani ta mankhe. Hwnkhe 10,000 wng glak diba bai? 10,000 le kwrwi ta tabuk yago. Do ako 5,000 khe 5,000 phano kam nang suka iko admission na bagwi si. Acha ko ang to tabuk bazar thangnai tongo, chwraini yago ri kwlangano ta. Do do ako bai, hwnkhe ang phaiyan ta do. Aw, aw. Aw do ako hwnkhe hambai toni khe do. Ayush. Tamo chwrai nok kwrwi de. O Ayush. O mosi bwla. O nini ma khe? Bazar thangkha le. O nini ama phone da sai kwlang nono. I, iko rang no, ni phai khe rang ridi hinwi saklango. O. Ke hapa di moi. I habliya. Ya se rang tu higina. I, i do. Hello, bere margana. Iko hi moi. O. Goni nadi. Do ako, goni nangliya. Hi, omoni na phai khe riri si do. Ako. Do hwnkhe ang thangkha. Ako. Orono phaidin saka bwlasa. Tam phaya kosa. O, iklasa. Ba, tamni last rang rok kam nangjak kha bono? Turi, turi, rang siri gadi. Tamni rang sari ta. Nangwi tongkha, engo onyo jaga mas ma thangnani kisa ang. Rodi. Ako khwla gadi. Tamo? Dati lerwi tongkha, tam sana khe sadi. Ako nwng sari ta, tamni rang kam nang tongkha se. Tabuk saimaya ko, jora kwrwi. Nwng le lama hamya rogo se himwi tongjago khwna. Agi phuru bo nwng ano sikla hinwi sao, hale kaijak se. Tabuk khe ang yang bo yang boya, no hamjak tok se ma tongo. Rang mang, rang mang sano. Tai bwswk risina nono, rang se chen bo, bono gwi rwphaikha bwle rang. Hai phano se nwng ano amtwi khe mang khai tongo. Tam khaio rang no aswk. Tabuk nwng no sasidi ang tam khaisinai. Nami kaijak da kaijak ya. Nini bagwi ang bere tension nang suka. Nwng ano tam khaikha ang phano saimaliya. Nini bagwi ang chen suru bono gwi ma rwkha. Sasidi nwng, tabuk no ano. Wngkha, wngkha, ta sasidi, ani no chaya. Nono ang tlang phainai bili problem solve khainani nai tongo ang. Ang masa ma thangse naikha, lewi tongkha. Uff, buya suji ang bo yapri sejagwi kwpal po se kwlai su. Tabuk bo ani life no tam khaina ang saimaliya, life no nosto khaikha bo ani. Top se tabuk bo amtwi no rang puisa sanmang tongo, sanmang tongo. Saimaliya ang. Hello. Thom. Boro nwng? Ongkhordi ko nini gate bwskango. Uff, aswk gana gana swng phone khai tongna ono hapmaya da nwng. Khainai khe ta gate rok sojak hwnkhe ba. Tamo bondi khobor o. Chol, thanglaina. Uff, tini ani yago aswk kwrwi ta. Twi phaikhe iko. Ang bani gorom ta nwng bo tini. Do akon. Thalai da bor thanai. O, a thangma jaga, thalai waisa thangma jaga. O, waisa phuru nwng tlangma jaga bo. Losi thangwi phaikha aphuru bo. Boron jani bo wngkha pura rang bo kom aphuru thangwi phaikha. Tini thangmano aro aswk player kaham kwrwi tini khwnamani ang phone khai swng naikha. Thangmano a jaga no tini. Bahai wngno bo. Thangmano tini. Thangmano hini, hini nwng thang naikhe na ba himna ba. Thang naimano thangwi naidi. Chol, hini do akon hini. Nwng ba sa bwla borok aswk wng kiriya hinwi do. Nini bagwi no. Are, waisa waisa wngnai no amtwi no. Nini bagwi no rang rok sak chawani. Do akon. Mang thangwi tongkhe. Ang samani kok. Tong twtwi no mui tongmano nang samani kok. Tongmung kwe. Ang saimano, norok jotono chalak milijak. Ang non saida aphuru, ta thwngni, ta thwngni bon taka try kai tong phuru. Nono ang tail khe rikha le, nwng se bujiya hwnkhe tei tamo khaisina sa ang kha. Norok abo miliwi card chabwi holaio norok, ang nugwi tongo norokno. Aro se wng bo. Aro nwng kwchai tong sinai nwng. Ang nono samkhe nwng bujiliya hwnkhe ang tamo khaisa nono. Sara dino ani khe amtwi khe mamang thango. Nwng ba sabla puila phuru thwngna rwngya hwnwi. Nwng se ang nono saka, nwng thwngdi, thwngdi, thwngdi hwnkhe thwng tongo. Hwnkhe kaphuru bo saka nono ta thwngdi hwnkhe nwng thwng tongo hwnkhe tong khaisa ang tei nono. Chuak bo khanio norok a phape phape nano chala khaiwi. Ang khai tamo atwi khai mangda norok ano thoki bai. Wngya bondo, nini amo babi mani wngya. Tong de nam dikhano thangka ang. Moraja thom, ano twlangde loss khaio. Nwng khai tamo oro? Hut, koni. O, kuphute. Kuphute. O, kuphute. Moraja thom, ano twlangde loss khaio. Ma biyang ni nang tike phaisla. Basa de. Nogo bo santi maya, ha. Ma biyang ni nang tike phaijak. Yang dol bo. O. Athom, ano twlangge loss loss khaimani. Ang bai saka no bole ta tong di dol rok bai ning tongmungo bo sab sariya hwnka kai. Nwng ano class khaina nangya. Sasuka bole no ta. Ang si driver nongni, ang no cholinai. Thik khe roko di. Dilimang dilimang chuak khe phek ma. Tas tas hade ano. Chup khai tong di. Kes kes tang sidi aswk. Ma bwrwi bai bo phalaliya. Ang mo hai bwsai mankha mankha ani hai kwpal twi kep ta manthung. Hello? Hello. Hello? Oh, tini khela tongo. Bo jaga o? O swkangni jaga o no. Blind 1000, scene 2000. Oh, koita o? 3ta ni sini. Oh. Akon. Malai di call khayano. Do, do. Buino ta sari de bo kebo no. Akon, akon. Mahajon nogo da tong? Mahajon? Sabo wngkha? O, Sento sablasa. Tam biyang bai khe sokgwi tini. Nini oro tei kisa samung nang haimani rang rok mano hinwi. Waisa phuru nono 50,000 rang rwma se tabuk sud soho 1 lakh ni upor kai tongkha. Nono ta ang bahai khe riphinai. Na, Mahajon abo ang koyek din por ri riwan. Na, na, abo wngwi maya, ang security sara ri maya tabuk. Do na khe security pa riwano ta. Tam security rwna ba nwng? Jagani doli phano riwano ta. Jagani doli? Jagani doli khe le wngna na akon. Akon nwng rang rok le bwswk nang ba tabuk? 2 lakh rok phano mankhe sugo ta, Mahajon. 2 lakh rok re tabuk kwrwi khu. 1 lakh jora twi twlang mano twlang nakha nwng. 1 lakh do akon, rohor di. 1 lakh phano. Buko nini dolil phunuk di. Bwswk din ni bising sutuk mano bo nang? Ang eko 1-2 mas ni bising sutuk mano ta. 1-2 mas ya. 6 mas somoi rwkha ang nono. 6 mas ni bising nwng sutugwi twlang maya hwnkha khe ang nini jaga khobja khainai. Gogo si? Do tai tamo khaina sa. Hwnkhe phaigri, nogo hadi. Ang habliya. Habliya? Iko hi rang hi. Thik tong goni naidi. Are nangya nangya. Lewi se tongkha ang mas ma thang chenai. Yaba nwng 6 mas ni bising phai hwnkhe ang phaikha do. Aboni bagwi ta wanadi. Acha. Oi Thom, phaidi nini no bwswng. Phaidi, phaidi. Tamsa. Iko. Pa, bon sa kwngma. Oi, iko. Chol, thanglen. Eh, nwng swkang kahai wngnai, ano hwn gunai teisa. He, kunu ya bondo, o swkango, sorry, aboni bagwi chaliya ani. Ang aphuru kisa load wngjak, aboni bagwi se. Tak thango teisa wng kongmona amo kun sure rimya bwle nini. Ari kunu ya a jaga o tini ekdom rang gwnang gwnang phaijak bo. Aboni bagwi aro thangwi lai. Do akon tini last ang nai nai sinai tar pore khe. Ari kunu ya kunu jabai hindi. Cholo. Do akon. Nukha da, nukha da. Nini bagwi no tini bo hari jabo kha. E, surung kho nukha da, ang nono puila saka bwle, phanya swkang no. O swkang kahai wngnai se, hinwi ang phanya muchung yan tongma se. Tophon ano sobai twi hayo. Nwng borok bai jukti si tongo. Aboni bagwi no aswk rang kwbangma sronto se thangsio. Abo bahai khe wngnai ba, nwng bai phai burum burum se ani loss mang thang tongo. Nwng sanada saya. Nwng bai tham brum brum ani tangwi loss thana kwlai. Norok jotono milijak. Dei, daily no amtwi mang, daily no amtwi mang, khwnano muchung liya nini amo. Sanda saya nwng. Tamo sanda saya, nono puila phone sajak ang. Boro se kok per per wngwi tong bwla sa. Tamo wngna sangka, tamo khaiman sana. Heko, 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 heko. Nono tini ang bwthar se khisinai. Man siang. Boro jatno manjakha kwthwngno chaikhi kamo tini bini bagwino loss mang thangwi tongo moro jat manjakgari nono. Ni logi songkai? O nwng khe sabo wngkha ba sini manya bwle? Nwng ano sini glak, ni logi songkhe ano sini bo. Akon tam samung le nang ba? Bo bai kisa personal kam tongo, bono risi rihin gra tabuk. Miya horo leri thumani basa basa ya khuna. Rihin gra di, phat phat, bo bai onek important kok tongo. Do akon asuk gra di. Aw, aw. Tam jeng biyang jeng borok phaijak ba. O, nwng de? Aw. Biyang sok jesa? Phaikha da. Tamo bwtwi khobor? Khobor onek gorom. Tamo bwtwi? Tam pogwi thangkha? Nwng mano call khaikha hwnkhe nang phaikha bwle. Nwng phainai jeta phaiya jara ang saiman bwle. 6 mas kaithang galasa. Tamsa. Tam bepar sa? Bepar khai ani thani se. Muitu da mankha, 6 mas kakha. Tamo tai kisa phone jora liya dibo. Tei bwswk jora nasa nono. Tamo bo, saya man. Tam samya tong sa dolil ta. Sabni sa bo. Ari tai sabni na tong, sini no ta. Ari ang nono saya de ba, ang family driver hinwi. Iko amtwi khaino driver hwnkhe ba family cholna bagwi driver kahai ma khaikha ta. O nokni malik jwk khe sai se maya kho. Obo bo saja man nwng, 6 mas age bo ani ro phaimani. 1 lakh tlang thangjak ani ro. Agini bo, bo subaya ko, 1 lakh ni upor wngjak, tabuk miliwi 5 lakh ni upor kajak. Tang khanai norok bahai khe rwnai. Tini jehetu 6 mas kakha, nwng kok bo ri phaijak, tam khanai tabuk nwng. Khali khaisi di nok. Tam hwn maya khnai maya kok sobo. Ari waisa phuru rang samung nangwi ang no naharjago, ang no kok rwjago amo. Abo haino sai tongkha ta bo iko. Tabuk ang nokni kok aswk better better khlai mani ya, nok, nokni si nokhor si de. Tam biyang thangna se tabuk chwng. Do, nwng bo tai kisa phano somoi rwja sidi. Tak bahai khe le boro thanai ba, nok hotatsa, nwng kutul hinkhe no phatsa kutul maya de, nok nukni bepar. Tak boro se thanai ba hotatsa, tai kisa phano jora ri sidi ta ano bo. Jora jori ya, kok kok no. Tabuk norok khali se khaisi de. Tophon nongno kaisa Jora rwano 1 bosor ni bising phai sudugwi tlangma hakai, tlangdi, haikhe ani no permanent. Uff, nukha kai khabo khairogo. Chuwak, jua, tei nijini bihik bai tongtwtwi kubuni bwrwi bai mamla tongmani. O tinta tongmung bai je borok gwdalwi tongo, bini life hamya wngna sara tei kunu lama kwrwi. Tabuk chinta khai kunu lab kwrwi kha, jang no tang thangkha. Phaidi. Abo le sai mankha bwla, jua thangwi tang mankha. Ang tei omo hai tongliya. Tini no ang bwkhanai selai somai tangsinai. O nok no ang 2 mas ni pore no taisa na phainai sotogwi. Tabole nwng buji khna bwla? Nwng ani logi simi tongmano ble. Bwsai hinwi mankha ba ham hwnya bo logi no ma tongnai ble. Haiphano nwng mohai tongmung tai ta tongphidi. Ang tai tongliya.